Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg sawv daws. Zoo siab uas hnub no los yog lub sij hawm no na, los ntsib nej cov phooj ywg sawv daws txhua tus nyob rau saum YouTube. Es kuv thov ua tsaug ntau yav dhau tas los nej tau txhawb txhawb nqa kuv yav dhau tas los thiab yom. Ces nyob rau kuv tus YouTube los yog kuv tus tài khoản qub ces kuv tsis siv lawm, ho tam sim no ces kuv siv dua li ib tug tài khoản tshiab. Tus tài khoản qub ces kuv muab rau tias ib tug muam los yog ib tug me ntxhais yoom lawm na. Es kuv siv tus tài khoản qub, tus tài khoản tshiab. Tam sim no ces kuv siv tus tài khoản tshiab uas tab tom nyob ntawm no uas lub npe hais tias Hmoob Lauj TV no. Es nej cov phooj ywg nej ho mus pab txhawb nqa rau kuv tus YouTube ntawd thiab. Es kuv yuav tso kev lom zem los yog hu nkauj ua si rau hauv rau peb sawv daws tau mloog ua si yom. Es nej cov phooj ywg ho mus pab txhawb nqa kuv tus YouTube ntawd thiab. Tus ntawd ces kuv tseem tab tom nyuam qhuav pib ua xwb na, tsis tau muaj cov phooj ywg los yog tsis tau muaj leej twg los txhawb nqa li. Es nej cov phooj ywg nej ho mus pab txhawb nqa kuv tus YouTube ntawd thiab yom. Ho nyob rau kuv tus Face ces kuj yog hloov lawm thiab, rau qhov tias kuv muag kuv lub maiv rau tus muam los yog tus ntxhais ntawd ces ib fuam mus tag nrho txhua yam rau ntawd lawm. Es tam sim no ces kuv siv tus YouTube ces yog Hmoob Lauj TV no. Es thov nej cov phooj ywg ho mus pab txhawb nqa kuv tus YouTube ntawd thiab yom. Es muaj lus ua tsaug ntau. Los ntsib nej cov phooj ywg sawv daws li no xwb es, thiab los ntsib nej nyob rau tus YouTube no ces zaum no los ntsib ua zaum kawg lawm na. Es nej cov phooj ywg sawv daws ho mus pab txhawb nqa kuv thiab los peb sib ua phooj ywg sib caum nyob rau hauv kuv tshooj YouTube uas Hmoob Lauj TV ntawd. Es muaj lus ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.